Riita ja kiri Kabel on ehitatud mõisa perekonna von Strücki haua kabelina. Kabeli ehituse algus on aastast 1777, kui suri mõisa perekonna tüdruk Hedvig Luise küllaltki noorena ja selle ehituse algataja oli tema ema Gertruda. Aga kabeli ehitamine on võtnud kaua aega, kui ema Gertruda suri 18. sajandi lõpus, siis veel on kabel olnud väga pooleli. Nemad mõlemad on maetud siia kabeli põranda alla ja kabel valmis on saanud alles 19. sajandi teises pooles. Ja siia kalmistule on maetud samuti siis von Strückide perekonnaliikmed, Riida ja Mõisa perekonnaliikmed. Eesti Vabariigi ajal lahkus Mõisa perekond siit Eestimaalt ja kabel jäi ilma peremeheta seisma. Ja veel enam sai kabel kannatada muidugi teise maailmasõja ajal, mis järel Nõukogude ajal oli ta isegi pisut varemetes. Kabeli taastamine võeti uuesti päevakorda 90. aastatel, aga ka siis võttis planeerimine, otsustamine, kavandamine küllalt tükk aega. Siiski just sajandi vahetusel on kabeli taastamine hoogustunud ja 2001. aastal 25. augustil oli võimalik taastatud kabel taas pühitseda. Taaspühitsemise jumalateenistuse pidasid peapiiskop Jaan Kiivit, Viljandi praost Jaan Tammsalu, kohalik pastor Arvo Lasting ja oli meil veel vaimulikke külas ja mõistagi von Strückide perekond Saksamaalt. Von Strückidele on kuulunud mõisaid Lõuna-Eestis veel mitmel pool, Taageperas, Holdres, Helmes, Tihemetsas, Viljandimaal, Kõpus. Selle kabeli taastamist vedas eestpoolt kõige innukamalt Kõpu mõisa perekonna järeltulija Wolf Dietmar von Strück. Aga samuti siis on selle kabeli jumalateenistuste pidamist toetanud või ka seda jälle eest vedanud Bernd Paul von Strück, kes on otseselt Riida ja Mõisa perekonna järeltulija. Kui Wolf Dietmar von Strück oma eluteest väsis, siis ka tema leidis puhkepaiga just siin sellel perekonna kalmistul, ehk siis on maetud kabeli taha või altari poolsele küljele 2015. aasta suvel. Kabel on nüüdseks nimetatud Riida ja Gertruda kirik kabeliks. Mõisa proua Gertruda von Strücki järgi, kuigi ka samanimelist pühakut tuntakse kirikus. Ja ka juba näiteks Eesti Vabariigi ajal tähistati märtsikuus siin käädrepäeva ehk Kärdi või Gertruda nimepäeva, siis peeti jumalateenistusi Riida ja kultuurimajas. Taastamisel on väga palju omapoolsed loomingud siia panustanud Elma von Strück, kes oli Wolf Dietmari abikaasa, täna siis tema lesk ja elab Viljandis. Ja tema on autoriks meie altarimaalile, klaasmaalile või vitraažile, mis küll ei ole aknaks kuidagi väljapoole, aga lihtsalt siis klaasmaaliks meie altari kohal.
kus on Kristust kujutatud nii siinsete kui ka Lõuna-Ameerika motiividega. Ja samuti valmis siis siia kroonlüfter, mis on aga paraku ainult kahel korral põlenud nii kabeli taaspühitsemise ajal kui ka esimesel aastapäeval. Sest kabelis puudub meil fool ja siis paaril korral on siia veetud veidi kaugemalt elekter kohale ja nõnda suudetud kroonlüfter ka päriselt põlema panna. Tänasel päeval peame Jumala teenistusi loodusliku ja küülla valguse saatel. Ja peame küll tunnistama, et siin ümber on mets kasvanud üha suuremaks, mis seda looduslikku valgust kipub pisut varjutama rohkem. Aga nii siis Jumala teenistusi hakkasime siin pidama just kabeli taaspühitsemise järel, kuna see oli ka von Strükkide perekonna soov nüüdseks, selle kabeli taastajate soov. Kuivõrd kunagi oli kabel üksnes just perekonna teenimiseks, aga tänasel päeval avalikuks teenimiseks olemas. Algselt pidasime Jumala teenistusi kevadest sügiseni või isegi kuni jõuludeni igal kuul. Tänasel päeval peame Jumala teenistust jõulu esimesel pühal ja siis kevadest kuni sügiseni umbes maikuust kuni septembrini, mitte päris igal kuul. Osavõtt on meil paraku pisut vähenenud, aga aegajalt püüame siin ka mõne kontserdi juurde lisada, kuivõrd kabeli akustika on kõikidele väga võluv. Nagu näeme, kabeli arhitektuur on selline terav, sihiline on aknad ja siis ka akna kohal see sein sellise terava lõpuga. Siis altar on meil kohalikust eestimaisest materjalist ja valmis kohe taastamise, taaspühitsemise ajaks. Ja altari valmimist toetas konsistoorium täielikult oma finantseeringust. Ja altar on võrreldav Viljandi Jaani kiriku altariga, mõõtude poolest mõistagi väiksem. Ja siin on siis kuulutatud Kristust, kes on alfa ja oomega, kreeka tähestiku esimeseks viimaseks täheks, kõige alguseks ja lõpuks. Puite sisustus on meie tõrva firma töö. Firma juhiks on Virgo Kosemets ja sellest on siis pärit nii pingid kui kantsel. Harmooniumi me saime Soome sõpruskoguduselt kingiks ka just sajandi alguses, ehk taaspühitsemiseks tõime siia kohale ja peamiselt on ta siinsetes oludes vastu pidanud kõik aastaajad, nii suvise kui talvise perioodi. Ja seinal on meil tahvel. Tahvel valmis enne Wolf Dietmari surema, siis kõikidega, kes on maetud nii siia kabeli põranda alla, kui ka kes maetud kabeli ümber kalmistule. Kogu siinse von Strükkide perekonna lahkunute nimede sünni ja surma aegadega.